Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei hu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Lam agui ri ri. Lam agui ri ri. Mei hu na nang aluang khou tau. President Ragailong Youth Club, kamei tini bampi bam la rou khang hai rou mei. Tang na khou asei zam guest of honour bam kala rou namei, zan sakung na sa khou, kazan chakhung swmei, Pou Gaingamlung Kamei, Namngakpou, Ragailong Pei, kamei tini bampi bam khou la rou khang twna tithay mei. Thuku the, sei zam chakhung swmei, Chief Guest, President, Guest of Honour na kabam la tan tang khou, sei zam welcome address by Longmei Bini, Ragai Youth Club Assistant Secretary, kamei tini welcome address khan kaganv la rou khang tithay mei. Sei zam RYC ruina sponsor swlouna, sui kathumh bu tangmei mini soccer tournament 2024. Sei timei date 7 April 2024 khou sei opening de. Na sei meic gaymei kang tang u bam nunc, laimei khou, Pei Gandai nunc samei ta the. Pei Gandai nunc kazanc chakhwang na sa pw khou, Pou Khangai Gunthangmei khatni, President bam khou bam la rou bammei Pou Kamei Ginairong khatni Chief Guest bam khou bam la rou bammei Pou Gaingamlung Kamei, kanu tei hei laimei khou sangthuanlou bam e. Katang da khou gangtang u bammei, Kirong Gandai nunc khatni Lapui nunc khatni Galau nunc meic gaymei gangtang u bammei hei daina thungc ku bam e. Kumna kina asei zam program takei namei khou hei, lungning kaina taanc duang u bammei youth nunc sam ta the, kumna kina club member nunc guay tei hei, daina sangthuanlou bam e. Kumna sei zam timei khou hei, mpeyna, neira sina support swlouna, zauc cham bam khang khatni luai phou tournament na support sw cham bam khang sena, sai bam e, thungc ku the. Thungc ku the, chakhwang swmei, Longmei Bini, Ragailong Youth Club Assistant Secretary, welcome speech tiiloumei tang khou, taw nai rou bam da pan the, sei zam Guest of Honour bam khou lou, bampi bam la rou bammei, zanc chakhwang sa pw khou Pou Gaingamlung Kamei, Namngakpou, Ragailong Pei, kamei tini, taw sei gang bammei program, gang bammei nunc bam khou lakang kaneina, sadaw rou khang twna thay mei. Asei hei Ragailong Mini Soccer Tournament sui kathumh bu tangmei program hei khou Guest of Honour swna gangtang nung nu twna sa gangmei thei layna, mpeyna thungc ku e. Ai lam khat sina thay makmei, mei de, puan ni ti gangmei na mak ge. Tiki heikum zam function khou ganvthau khou swna gangtang nung nu twna tithay bammei hei, mei hei club na thu ai thungc ku e. Akhatni asei heikummei sui kathumh bu tangmei tournament khou gang bammei, chief guest sw bammei, nampou ta nina thuanc ku bam e, akhatni club zam president ta ni ai ruina rui ta datna thuanc ku bam e. Ai hu tu dungc bammei, invitees nunc guay, peikumei, akhatni tari taramei khou, lei kumna risna, tari nana gangmei nunc guay, seniority nunc guay, heikummei nunc gang bammei nunc guay tikina, karui ta datna thuanc ku bam e. Akhatni tournament ta zauh khang gang bammei, heipui heichai nunc guay, heitow heina nunc guay, bam khou nina, karui ta datna thuanc ku bam e. Heikumna, heikummei tari taramei samei hei, mei hei, ataw hei, ataw ataw thu, daic thaumei thei layna, tari taramei samei hei, mei hei, akai, tangai phau makna mei hei, tari khang kage nai the. Samei thu, tarimei rui tabui nak thu ruina gaymei phungc gang bo. Tarimei rui tabui nak thu gay mak twmei zam nak thu mei hei. Akai na tari di thu, tari taramei nak thu kazauh kan di thu, tari chuyna tari kazauh kan di thu, kamei hei nam nam makmei, nisa tu zangmei, nam nam makmei, sinchak gay makmei tu tei, kamei kapang kan suan puni, kapang kan tan puni, tat tan suan puni, heikumna kapum kabu puni, kumna kamei tarimei tei, kamei tari ngammei tuang ngam e. Heikummei thei layna kamei kapum rui thayna e, mei tu zang ni tei apum rui nuh ni ke, mei atu tu tu nuh mak khe, tarimei nak thu ai ngam mak khe, kabu pun de twmei hei, mei kummei nak thu mpeyna kummei khou, nasan nunc guay, thaumei kadau nunc guay, tari tara mei, nasan nunc guay rui nai, mei kummei kanu lungning khou nina kummei gang puni e. Heikumna tarimei nak thu akai nuh pui kam, lagay ru bammei, kalapmei, na nunc guay, youth nunc guay, zumei hei, nuh pui kammei, nuh ti thu, tari taramei hei, tingkum kakhou, suriang kanei kanei duay tisw ni e, samei tu sw katupmei khang, tari katupmei khang twmei hei ni. Heikummei sw ti thu, tina nasan nunc guay hei, tu zangmei nak thu, nisa nak thu, akhan nak thu, heikummei hei kasa tina, gaymei puni ni twmei zam lungning nak thu nai rou e. Heikumna, akai lagay ru khou bammei hei, nasan nunc guay hei taw e tari taramei khou, mpeyna, zauh khou, kasiam thau nuh nimei, heikummei mpeyna how e. Heikum kimei tari taramei nak thu hei, guide swna, samei thu tai nak sa tei lamzing ba samei ni, lamzingloumei, guide swlou nimei hei, mak khou rui nina akai nasan nunc guay hei, tari taramei nak thu hei, mpeyna, phau pat makmei heikummei zam nai e. Tari taramei samei hei, syan kina, kage nai e, syan kazauhmei ta tari nuh makmei nai e, syan kazauh makna, tari ngam makmei ki nai e. Tari tara e ti thu, kazam diet tu mak nuhmei, balance diet kazauh mak nuh mak e. Heikummei thei layna, mei kummei tei phungc ngam mak khou ruina, syan dui mak khou ruina, tari ngam makmei nina mpeyna kazauh bam e. Heikummei thei layna kai lagay ru khou bammei, kalapmei na nunc guay, president, secretary, member, active member nunc guay, nunu tazumei ruina, thau bammei, nunu bangc khou galau nunc guay, thaumei galau nunc guay ti hei, tari taramei nak thu hei, phungc chuyna phungc thaulou khang, kage naimei zam kage nai e, heikumna nuh pui kam, galau nunc guay lagay ru khou galau nunc guay hei, tari taramei nak thu, kazam individual, team work, team zam work na mak sina, individual nak thu heimei tum nai bo, thow nai bo, heikummei hei akai ruina, kada pat lagina akai rui hei, kanu tei akai rui guide swlou khang kage nai e twmei hei, sana, khou ruina kum hei sei khang thu kum ngalung the. Thuanc ku the, sei zam guest of honour bam khou bam, bampi bam la rou mei pou, Gaingamlung Kamei, Namngakpou, Ragailongpei kamei rui ni sei gang bammei na nunc, puipu swmei nunc khatni club mei tei guidance tiiloumei khatni ideas khatni tabui sw ti tu, kum sw ti tu, sports na thu initiative la nuh puni pu idea kamei share swloumei ta peyna dai thungc ku e. Tau katang de khou, asei zam chakhwang swmei chief guest bam khou laa roumei zanc chakhwang mana sa pu khou, pou kakhang gay guan thangmei Nampou Ragailongpei kamei tei ni gang bammei puipu khatni na nunc khatni club Ragailong mei na nunc khou gang bammei nunc kam tei ni kamei ruina lakang kha kaneina share swlou khang twna thay bam e. Nei ta tau khou tingkauh rui gang ra, daina thungc ku e. Ai tu lat sa gay ni mai khat swna tau hu khou president ruina sa ni kum sa rui kei ngam the. Ai sa nimei tu tau kalau nunc guay ta, club nunc guay na daina sport khou ti bammei ha, kandih nunc khou prithibi khou tiipat ngam khang tingkauh rui gang dam pat rou tu tho. Khatni kaiduangmei na nunc guay kam kasu kanu mana, tan bauna, meic hu khou tari tara khou ping mana tari tan o, twna sa rouna meic khou na dinglou the. Tau katang da khou asei zam president bam khou bampi laa rou bammei zanc chakhwang sa pu khou, pou gay kamei Gaynailung, tau tau ni Ragailong Youth Club zam president bammei kamei tei ni lakang kha kaneina salou khang ti thay rou e. Chui kathumh bu tangmei, alau nunc tuang mini soccer tingkum pum ta keyna bammei, aganv tei sei ni, tingnei si bam sw ni, tari nimei tuang khwang ganv tangmei thei layna, kaganv hei aniu khang gayna tiilou the. Thau swna bammei, kazanc chakhwang khou, kamei Gaingamlung, kamei tei ni chakhwang sw e. Sei invitees, pei khou ansu anthau bammei, mungtangna bammei, kaguay ta ni zanc sam sini, aniu guay ta ni chakhwang sw e, guang tangloumei khang lena. Kumna, puipu swmei, guardian swmei, invitees swna, salou twna guang tang bammei, Ragailong cham khou, pathalou twna, howlou twna, chulou twna guang tangna bammei, puipu swmei, pupouc nunc, kaina nunc, kaguay ta ni guang tanglou bam khang lena, abiak nau tharina, chakhwang sw e. Alau nunc ta, tau tau, alau nunc ta, tau player nunc ta sa bam sw ni kaniw guan zam mak khe. Mi hei kanu, baihmei ka the, kumna, puipu ruina, salou the, alau nunc ta guay tei, tarimei, lairik chammei, samei mei kanei hei ta cham bam ra khang the, tau kaganv thei layna. Lairik ni hei manu mak ge, lairik ni cham manu mak ge, tari taramei ni hei manu mak ge. Kum zaeng khou ruina alau nunc tau, khou meeting khou thu kaniw hei, chu bam sini kaniw hei laa rou zam mak khe. Guang tangna bammei, kapou kapey nunc, kapui kapu nunc, kasai bung nunc guay ruina, alau nunc guay ta salou khang the. Mi hei kaganv hei, mi hei tat bammei thei layna, tarimei ganv khou, titrilou, tuition tatmei ganv khou, kaganv chana dulou, school kumei ganv khou, kaganv chana dulouna, sei, puipu nunc, guardian guay ta ni asei phou gayna, sei youth club ruina sponsor swlouna, mi takei bammei hei, asei phou kumna, gayna support swloumei khang, guang tangna bammei, ganvthau nunc, puipu swmei guay ta ni, club tuang behalf nau tharina, thunc ku the, samei ta lakang, khou kha kanei kum salou, ngalou kan the, thunc ku the. Tei asei zam, khammei swna vote of thanks by Lanbichung Gangmei, Ragailong Youth Club, Assistant Secretary, kamei tei ni, kaganv pala rou khang tana thay bam e. Reymei khou kirongmei, kaguay ta, anu rui, Ragailong Youth Club rui, chamlang palou bammei, chui kathumh bu tangmei Ragailong Mini Soccer Tournament 2024 khou ganglou bammei guay ta, daimei, daina club na rui thungc kumei daw e. Anu guay rui hei tuang program tuang, lang palou bam khou hei, anu guay rui chief guest lou o twna, president, guest of honour swlou sa twna, chief guest swlou sa twna, president swlou sa twna, kanu guay, kandai nunc khou sa pi ganv khou kanu daina neirana, laa rou mak khang tei, dai thungc ku e. Chief guest bam khou laa rou bammei, pou, Khanggai Gunthangmei, Nampou Ragailong pei ta ni, Ragailong pei, kamei ta ni daina thungc ku e, kamei rui, Kirong khou, chief guest bam laa rouna, tau kazam, dui kamei speech khou hei, Kirongmei na nunc khou, kamei rui cham numei, puipu khou zu, encouragement sw kamei lat, sa rou mak khang tei, kahow dai thungc ku e. guest of honour bam khou laalou bammei Pou Gaingamlung Kamei, Namgakpou, Ragailong pei kamei ta ni, na nunc ta chamlou kummei, kapi kapu ta chamlou kummei khatni anu club nunc ta ni kamei rui idea azu share swlouna, Kirong khou hei mini soccer kummei hei kanei ra kummei nu se pang tho o twna sa rom tei kamei ta ni daina thungc ku e. Anu ni kamei tei anu ke ta pakam khang khou nam e. Kham khou president bam laalou bammei Pou Kamei Genailung, president Ragailong Youth Club kamei ta ni, duimei president tuang thukmei kamei Kirong khou cham numei khatni anu club khou cham numei, galau nunc khou cham numei lat azu sa ro bam tei kamei ta ni daina thungc ku e. Kumna sei hei, sei tuang program hei tingkeina anu hei program hei lang pangam pra khe twna tu ninglou teimei tiki, Kirong khou kapi kapu swmei khatni Kirongmei club mei nunc, member nunc, executive nunc la lamphu khou lang bamna numei twna hei tuang program hei lang parou ngam bammei hei Kirongmei nunc ta ni daina thungc kumei daw e. Community kham khou sa rou namei tu Kirong khou taw anu tu hei tuang program hei lang pa puni twna arrange rou bammei khou hei Kirong tuang pei nunc kasw gandai khatni Kirong tuang puipu guay, ground nunc tuang puipu guay khatni Kirongmei gandai nunc guay ganglou bam nunc khang tei kanu ta ni khandana club nak tu rui thungc kumei daw tei me. Kumna kham khou sa rou namei tu anu tu hei tuang program hei lang pa khang anu hei club mei ni pachei ganmei ran de tiki kagei khou bammei nunc la anu rui hei duina sin, surina sin, beibaimei kum nei pi ganv khou laalou namei, swlou namei samei ganv khou kanu guay hei neira neira na tiiproumei khang ta ni Kirongmei nunc ta ni kageimei hei tuang museum ground tuang kageimei bam nunc guay ta ni daina khandana thungc kumei daw tuang e. Thungc ku the. Lu tau bai bo, lu pai pai si lo ko, lu tu collect lo ni tai. Khangchu team niu ban khang tha ro. Tau player list pa bam e. Leimei Khangchu zam pa bam mi doi, ni the ban kai tho. Romeo. Kakhu Kangpu. Utam. Gaigang. Mazalung. Lungkubon. Meizentui. Kingailong. Player tang the. Khangchu ni tau Luchu zam players nunc ban khang thau ni de. Sengangchung. Meingam. Dongaingam. Ganchungpou. Ganchungpou, thau chu. Kachun Gangbu. Kachun Gangbu. Gankholung. Jordan. Tang da, player tang da. Tho, referee ticket. Tau kai chief guest rui ball kick off sw bam de. Meic gaymei sei mini soccer han the. Bampa, bampa bai ro, bampa bai ro, bam zau. Fans nunc begin bampa bai ro. Match hei Khangchu rui Luchu e. Red white lum mei, white T-shirt ruina Khangchu. Red T-shirt, red shirt ruina Luchu. Khou team B. Details a pa bo ni. Team B Khangchu. Coach ruina Gangmei Lansai Rung. Gangmei Lansai Rung e. Manager ruina Antui khatni Nanu. Keeper sw bam ruina State khou ai mei lung ruina Jai. Chakhum swmei. Manager sw bammei, coach sw bammei nunc tei, kan tang lou thay bam e. Hou gay, hou gay. Jersey number 7. Kamei kakhu gang bu, kamei ruina goal khat chalou ka the. Khangchu goal khat. Luchu 0. Tawmei tei Luchu trial hong de. Kakhu, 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 kakhu. Shaolin Soccer. Keeper bat nimu de. Keeper bat nimu kum de tau tang de. Hou gay mak ge. Luchu team. Hou gay de. Kakhu gangpu, kakhu gangpu, chen pat ta the, chen pat ta the. Luchu, Luchu, hawai puni, hawai puni, hawai puni. Utam, utam. Hawai, hawai, hawai puni, hawai puni. Pass khai pat. Utam, utam, utam. Luchu keeper, mong ta de. Luchu, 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 Luchu. Chen lok pat de, chen lok pat de, kapan gan, kapan gan. Gang, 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 gang. Luchu han man de bo, mei play hawai de. Khat ding bam de, Khangchu player khat ding bam de, manager coach kana. Kakhan bam de, buzei khat. Tumei na putau mei sa de. Question mark ni. Khangchu zam player khat injury bam de. Kabat. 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 Corner, corner. Sukayo, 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 sukayo. Hawai, hawai. Khangchu, Khangchu, Khangchu. Acha. Gukhele, gukhele, hawai. Team kanei mina tan de. Match luim kan decide sw de, thau ngam bani bo, po bani bo sa mi dai. Thau decide sw nu me. Chu, Luchu, Luchu, chen ngam de, chen bam de, Lila, Lila, chen bam de, hawai. Khangchu, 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 Khangchu. Hawai, save si sw rou e. Tau hok tau ram de, Khangchu zam kacha de, kai hok tau ram goal gu mi tei. Tau han de, de Luchu lung kai nai. Mei ngam bam de, lung kai na. Injury khat sw de, Khangchu team ka injury, kaban din. Kaban din tian di sai. Lungku bon. Khangchu zam Lungku bon, good to striker, main striker. Khat ta referee ta sa bam de. Singachung dat lou de. Singachung, Singachung dat lou de. Singachung rui. Ana substitute gadam ne injury hurt. Injury hurt gadana asinna ban de. Gadana mei rui na. Mei jen. Gulu nu ma. Goal! 1-1, Luchu. Goal hawai na. Luchu 1, Khangchu 1. Khangchu zam manager. Anchui khatni Nanu mike rui kaumei chui ta khang tang ro. Coach Gangmei Lansairung, kanu kathumh tei, mike khang tang ro. Na nunc, kanu team zam sina ro mei mak e. Chakhwang swmei, khatni Nanu, khatni Gangmei Lansairung. Khai bam tu thu, khai bam tu thu. How gay, how gay. Goal, goal, goal na gut mei di how gay. Charge free e. Hello. Hello. Khangchu, Khangchu. Khangchu, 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 Khangchu. Kono, kono, referee. Wai, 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 wai. Oh. Luchu, Luchu, Luchu. Luchu. Oh. Wai, wai. Charge tani, charge tani. Chu, hanmei, hanmei. Khangchu tiksinmei gay. Kete khe, Khangchu tu tani tiki Luchu kei nang, kei nang, mai kai gum de. Half, half. Half ta de tau. Entertainment program lou mei nunc de palou do. Lu sw namei ke swlou nu de, lam namei ke lamlou nu de. Entertainment program khou kra, lou select sw kamei nunc de. Player nunc dui gadi sa bammei, manager nunc dui, sat pat tu. Khat, tau. Corner, corner. Khangchu corner phang de. Kra again, first half, first half khou tei minute 5 tang ma goal khou zeme, kakhu gang pu rui. Hawai puni, hawai puni, hawai puni, hawai puni. Sei zam match hawai puni. Luchu, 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 chen kai de, Luchu, chen kai de, Luchu, Luchu, Luchu. Kat chu da de, kat chu da de, Luchu, Luchu. Thei rau e, thei rau e. Luchu, Luchu, Khangchu, Khangchu, Khangchu phang de, Khangchu phang de, ka pass kai rau de, pass kai. Hang de, hang de, Khangchu kara de, kara de, Khangchu kara de. Goal! Ada! Hawai, goal gun pasi hawai. Tau gun mei khat tu niw bam tu, coach mei ban de nang khat tu. Sau se. Hei ba ni sau ni ta. Hawai, Khangchu kai de, Khangchu kai de, Khangchu kai de. Goal! Kakhu gang pu! Khangchu goal khat nai. Luchu goal khat. Han nu me, Luchu han nu me. Gut da ban de. Bit han nu me. Tau hop tau ram de, Khangchu zam kacha de, kai hop tau ram goal gu mi tei. Tau han da zen de Luchu lung kai nai. Mei ngam bam de lung kai nai. Khangchu khang. Out da. Luchu, tau Luchu, out throw bang de de, Luchu, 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 hon kai de, hon kai. Masei, masei bam mak ge, masei bam mak ge, Khangchu karan de, Khangchu karan de. Hawai, hawai, hawai. Thei rou e, thei rou e. Khangchu, Khangchu, Khangchu. Khangchu chen pat de, chen pat de, khat dok kate, khat dok kate. Luchu, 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 Luchu. Tamei, tamei. Luchu, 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 Luchu. Main player kanei tak nau me. Hawai, hawai. Skill nine kam phuk bam de. Luchu out throw, Luchu out throw. Luchu tau pari ngam de kra kum dat gut dat hun ni dana. Luchu, Luchu, science bam de. Soi pra ke, soi pra ke Luchu. Star how gum de. Question mark pa kate. Khangchu, Khangchu, chen bam de, chen. Khangchu hei charge ta thang bam de. Pass up khou tui di zang lou tu thay me, tan bam de. Luchu, Luchu, Luchu. Out throw ni, ball. Out throw tei, dai hen nu me. Ande free kick rang apan bam man de. Khangchu zam player khat tei, ta zau o, coach tei. Star, star how kum de. Question mark ni star ni khat ta nai kum de. Khangchu kick, Khangchu, Khangchu, khan min na kapat ngai de, kapat ngai de, kapat. Hawai, next try, next time. Hanu me, hanu me. Ting khang do lung gay nang te kra phone swna tan de ting gay do mak e. Luchu, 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 Luchu. Pass kai kai de de, mei ngam, mei ngam karan de to. Khangchu phang de te, Khangchu, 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 Kakhu, Kakhu, sei hawai. Dok de kate, dok de kate. Ai mei. Dai de khat. Khangchu out throw phang de, Khangchu, Khangchu, Khangchu. Hawai, kanei mina team hawai, sei hei. Hanna e. Oh! Oi, tau mi chap cha football de. Chap cha football. Kai me, kai me, Ronaldo ke su de. Horen di suba tare phrit to ko, nem chalaga, coach di subiro re. Last warning. Green card phang mane nang. Luchu, Luchu, Luchu phang na kate, Luchu phang na kate. Chendo pate pass hawai de pass. Bek. Nu me Khangchu nai de. Don, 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 chendok nam manap. Luchu, Luchu. Sa. Phang de, Luchu phang de, Luchu phang de, Luchu phang de. Luchu, keeper the. Keeper thei na wei, keeper thei na wei. Pai mei, Khangchu phang de te, Khangchu phang chen kai de, chen kai de. Kakhu, Kakhu number 7 sei, number 7 hawai. Luchu zam. Khangchu. Luchu zam, Luchu zam rui na number 10. Hei kanei de sei, nei bammei hei. Two out throw. Dat kai do, dat kai do, speed khou. Khangchu phang da the, Khangchu phang da the, chen kai de, chen kai de, chen kai de, chen kai. Sei attempt, attempt hawai e, Khangchu hei. Luchu, Humsin, Luchu keeper ke nai de, han me. Hawai ne, Sukayu ne. Number 23, Sukayu. Ngan tari de, free kick khang dar. Oh. Handball, handball. Luchu. Luchu free kick. Luchu free kick. Tau gut na mei zani zau mi lo. Luchu free kick. Number 10, number 10, number 10, number 10. Out throw, Luchu. Luchu number 10 hei, han mi ne. Maingam, Maingam, Maingam. RYC. Kon. Referee, referee, referee zam zau, referee zam. Khangchu, Khangchu, free chance, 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 chance. Goal! Khangchu goal kathom. Jersey number 10, Zan Sao, Zan Sao. Romeo. Khangchu zam goal kathom gut kamei. Jersey number 10, Romeo. Neu, Ludui rui hau kata nai the. Oh. Luchu, Luchu, han nu be, Luchu, han nu be. Star kata. 蓝牙模式。 Khangchu, Khangchu, han gut dat nimei phi bam bam di bo. Luchu, han nu mi de, han nu mei goal, match luai mei. Number 10, number 10, number 10, number 10, Luchu number 10. Asei zam Luchu zam how ai mei number 10, khatni, khat tu number, jersey number how mei, RYC ni number how mei. Hei kanei sui e. Gut dam tu. Kaban kayu, su kayu. Su kayu, phin kayu. Kasap kayu. Khangchu phang da kate, Khangchu phang da kate. Khangchu, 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 Khangchu. Tame, tame, tame. How ai, how ai. Attack tu how ai kani tiki gunam mak ge. Tau Luchu number 10, number 10, number 10. Number 10, Magic, Magic sw kai tho. How ai pass. RYC, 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 RYC khai rou da kate. Number 10. Corner kick. Corner phang mani Luchu corner, Luchu corner. Tau gut pani bo. Zau, zau gai rou ko. Kra keng kum swna gu ko jam e, Luchu. Tam the power lei, lei gei mai rou ta the. Khangchu, Khangchu, Khangchu. Last warning. Yellow card phang ni na. Luchu, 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 Luchu. Luchu, hanu me, hanu me. Goal pungu chan gra sana mi tei, hanu me. Jersey number 7 ta kara, dat dat pan e, dat dat pan e, dat kai dat e, dat kai dat e. Romeo, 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 Romeo must die. Ui, pass. Au. Coach, coach, khatna coach ma gulo. Coach. Medical team, medical team khou tho. Medical team, medical team. Kamnu me, kamnu me. Football de, kamnu me, Messi bo kum chu de. Last warning, RYC. Jersey RYC, last warning. Team masen kum sunu bona. Ponda. Huai, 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 mei ngam, mei ngam, mei ngam. Ground rei de, ground rei de. Hou huai te me. Lanzai Chung, Lanzai Chung, Lanzai number 10, huai, chin dok padak de. Kanei dok da, kanei, kanei da. Kathong, kathong, kathong. Padak, padak. Nei, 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 come on. Nei de. Nei, nei, thei rou e. Corner de, corner de. Corner. Corner de, corner de. Tau mei ngam kapalou ta ban de. Khangchu cheksin tu. Khangchu cheksin tu. Kamit, zero, zero star kum de kamei tau de. Question mark ni star ni katu nai kum de. Medical team, gyan di ta bro, hujik ki tu. Lanzai Chung number 10, number 10, number 10, Luchu, chamdok padak te, chindok kam mak e. Number 10, makai Khangchu number 10. Hoi. Nice attempt. Huai, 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 huai. Luchu, Luchu phangna kate, Luchu phangna kate kap. Lanchungpu, Lanchungpu, Uttam, Lanchungpu, Uttam. Kanui bam de, kanui bam de. Phangna de, Khangchu phangna kate, Khangchu phangna kate. Mei ngam, mei ngam, mei ngam, mei ngam, mei ngam, mei ngam. Number 7 lead da kate. Khang du kai ban de, tiki hanmei kanei mi na. Idea. Chu, Luchu, hawai te, hawai te, hawai te. Khangchu phang da te, Khangchu phang da kate. Match loi the. Asei zang opening match, Khangchu khatni Luchu. Khangchu ruina 3 khou, 3-1 rui ngamlou kate. Khangbuan FC zam coach ruina Khamsin. Manager ruina Amu khatni Ampu e. Goalkeeper ruina Longmei Kingailong. Serial number 1, K Gaingamlong. Serial number 2, K Lanchungpu. Serial number 3, M Dimrei. Number 4, K Long. Number 5, M Pokulan. Number 6, P Gaingamlung. Number 7, K Himdailung. Number 8, K Kapamgai. Number 9, K Jenthaingam. Khangbuan FC zam detail de. Tau Mathenmei FC zam detail pa dau rou kan de. Coach ruina Lungdai. Manager Kasan and Gaikhon. Keeper, goalkeeper ruina K R Khangjelung. Team player chan gen pa pa ban de. Serial number 1, T H Thai Milan. Serial number 2, G Obed. Serial number 3, Chunjang Ngam. Serial number 4, Ganthau Lung. Serial number 5, Gonthai Lung. Serial number 6, Anand. Serial number 7, Thinganing. Serial number 8, Ramngachan. Play kaneimei ta best of luck. Khangbuan FC khatni Mathenmei FC hei team kanei hei foreign thumei player ke ni sai de. How gay puni play hei. Jersey number 17, Thinganing. Kamei ruina Mathenmei zam goal khat chalou rey ka the. Mathenmei 1, Khangbuan 0. Mathenmei FC zam team player khat tu lak rum mei, rum lui mei. Rum dan nu, rum dan nu, goal ka gut da. Out throw de, out throw. Karum tan nu la, karum tan nu. Ham bam the, matinmei player khat ham ru. La karum tan nu. Khangbuan free kick. Khangbuan free kick left, left. Wai. Meic bam ma ne, meic bam mei ta suai mak khe. Swmei, swmei. Tawmei tu, tam kasinamei. Tau phau zam goal score hei Mathenmei 3, Khangbon 0. Mathenmei 3, Khangbon 0. Mathenmei, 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 Mathenmei phang dat de. Mathenmei, Mathenmei. Mathenmei attack e tani tiki dingmei group e gay de. Sna mei rui, sna bammei rui active swmei rui na kathom. Sna ta ding bammei rui na kanei. Back, back di sai. Kanei ding si tung do, makai team Khangbon ni khang ding dong bam de. Mathen. Oh, oh. Kathom da. Oh. Ngang thom di ne. Oh, oh. Khangbon, Khangbon. Mathenmei phang dat the, Mathenmei phang dat the. Pat de, pat. Sei zam. Chui kathumh bu swmei Ragailong Mini Soccer Tournament 2024. Kra match hou rap khou ruina video coverage laa bammei khatni camera laa bammei, photo nam bammei, Chung and Chung Television. Kanu tini daina thungc ku e. Meic gaymei kangumei nunc baba na bai ro o. Chung and Chung. Kanu tini kra hou rap khou rui taw phou camera video coverage laa bammei. Khangbon, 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 Khangbon. Halou re, halou re, Khangbon. Halou, halou. Pak de, pak de, pak de. Khangbon nanu hanu be fan gay nanu zam. Khangbon, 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 Khangbon. Sukayok. Hou, Sukayok, chum de. Sukay de de. Sukay de de, Sukayok. Sukayok. Goal save sw ni nim kai de de, Sukayok. Hawai. Natan la kapan gundam mana ba la gung de tu boi Sukay do. Kachai bu kazan kai da sw hi de gut kai Sukay. Sukay. Kachak. Out de, out de, out de. Number 23 ne gang den de Khangbon position tina simai tum do. Mathenmei phang da kate, Mathen phang da kate. Khangbon, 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 Khangbon. Mathenmei, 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 Mathen. Khangbon, Khangbon. Karan de, karan de, karan de. Khat do kate, khat do kate, khat do kate. Khai tu. Au kai de, khai tu, khai tu. Kapat kai tu, kapat. Sukayok. Sukayok. Referee ka, referee ang ki chuo ko sa. Ano. 23 nang kapan ngam mi de, kapan lou tu pung. Mathenmei, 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 Mathen. Mathenmei, Mathenmei, 23, paguda kate, pak pada kate, paguda kate. Khangbon ka 23 ti gu jai ne mi ne. So i ne. Khai rou tu, khai rou tu. Khat do kate, khat do kate, kanei tu standing de, khat nang. Khat do. Ko na. Na kai masai de. Oh, number 7, number 6. Sukai o, sukai o. Kapat gayo. Goal! Khangbon 1. Number 6. Number 6 te. Ganpu. K Ganpu, kamei ruina. Khangbon zam, rebound halou kate. 1-3. Khangbon 1, Mathenmei 3. Mathenmei zam back kanei ding chui e kum ding tan no. Ding kai do. Si, si dei, si dei. Si dei red card tiu ne. Si dei red card tiu thau kan no. Number 11, number 11. Red card chatlu tiki si. Oh, back te kamu sa kamei, ding la hong de tina kanung sa teng hong e. Dui di zang rou te lila hong de, ding ding kasang. Jersey number 1 khang gen mora khana tigulou o. Ding lila khong de. Mathenmei zam. Coach. Kaimei, kaimei, kaimei. Number 10, number 10. Secretary ngung tung de ball kasa, kapaimei. Mathenmei, Mathenmei, Khangbon. Goal khat han na mei mung bam de. Audience mei ngung tung de kasa. Mathenmei, Khangbon, Khangbon. Oh, go, jump, go. Acha. Oh. Handball, handball, handball. Team A. Referee kin chau. Sukayu, sukayu. Number 3, sukayu. Number 7, number 7, number 7. Hawai, hawai. Number 7. Mathenmei. Give it up. Mathenmei, Mathenmei, Mathenmei Khangbon phang da kate tong. Tan thau e, tan thau e. Zingkai khit, tan khit, zingkai khit, tan khit. Khangbon, number 11. Goal kanei swmei chalou kate. Khangbon 2, Mathenmei 1, 3. Hawai, zing khit, tan khit, tan khit, mi za le Khangbon hei. Phang da kate, phang da kate, phang. Phang da kate, phang da kate, phang da kate. Mathenmei sukai o, Mathenmei ke sukai o. Hanumei. Sukai o, sukai o. Sukai o, sukai o. Hawai, hawai, hawai. Khangbon. 23 sukai o, 23 sukai. 23, 23. Mathenmei, mathenmei. Mathenmei cheng kai the, cheng kai dat the, mathenmei cheng kai dat the. 7, number 7, number 7. Khai dat the, khai dat the, kap number. Huay, huay. Sei final huay hen the. Mathenmei phang dat the. Referee ke zau gay o nunu. Mathenmei phe nunc goal, goal, goal kahou bam di de. Goal ni thay mak khe. 23 kapalou ta puni. Ai, ai, sa ma de, palou sa kiu sa the. Delete 23 mu khou, kapalap, kapalap. Nanu thay mi ne. Anu, oh, nanu thay di. Mathenmei, mathenmei, mathen. Huay block throw kate. Keeper gen muang nu ta the. Aniu phey sou makan de. Mathenmei, mathenmei, phang dat kate, cheng kai dat kate, cheng kai dat kate. Number 10. Kaneimei na tak tan de. Charge. Full charge de. Oh, kaimei, kaimei. Kacha de, kacha. Star hou bo, zauc ro. Coach kum tu. Star ni question mark ni kana zauc ro. Dui, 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 dui. Benmen khang dui tiro, Benmen khang. Chris khang, Chris khang dui tiro. Gay dat kate dui, dui kum pu tanmei mai. Huay, huay. Bounce back. Mathenmei, mathenmei, swkai o. Swkai o, phang na di, phang na di. Oh, Kangmon phang na di, phang na di. 23, kapan kei, kapan kei, kapan. Kang out mei, foul game mei. Karan di nui, 11. Acha. Awai de, keeper awai de. Theilou ne. Goal! Mathenmei. Goal gut dat kate. Number 10. Obed. Obed goal mei. Number 10. Mathenmei goal khat chalou kate. Padeih swmei. Kumna number 1 khang ken Morat tui tigulou tu. Lila khwan te. Akhat ding khang pat te. Kra ke ding lana gut ta kasum de kamei. Khangbon, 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 Khangbon. 23 nang gut nang i de. Dingthau the, dingthau the, dingthau the, back mei kha ding gang the. Mathenmei zam team khang back mei. 23, 23, swkai u, swkai u. Oi. Khangbon, corner kick. Kapat gay tu, kapat. 23 khai rou ne. Khangbon, Khangbon, Khangbon. Mathenmei phang the. Hala, hala. Hala, hala. Khangbon, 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 kapat gay tu. Acha. Sut kate. Kapat gay tu. Hala, hala. Na de yo. Table lo. Na da. Di wale. Na. Hello. Match se mai thau di de. Khangbon, Khangbon, free kick phang na te, Khangbon, free kick phang na te. Khangbon. Naida! Mathenmei, Mathenmei, Mathen. Mathenmei. Kata, Mathenmei. Kata. Naida. Mathen. Tukaya. Gutu, gutu, bo, gutu. Corner, corner, corner. Mathenmei, corner kick phang da the. Channa hang ni. Plan. Oh. Keeper pass rau de, keeper pass rau da kate Mathenmei ni, Khangbon ni. Hawai, thei rau, thei rau, thei rau, sukai, sukai. Phang kate, phang kate, number 23 phang da kate. Khai rau da kate. Number 9, number 9, number 9. Number 10, kara da the, Mathenmei. Goal ni. Oh, cha. Mathenmei zam back tu. Ding tan nu tu. Ding tan nu. Ball gang man de ding tan nu. Ha mam di tu. Come on, come on, come on, come on, come on. Oh, penalty da. Tau referee decision tu bui cho. La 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 la. Free kick. Khangbon free kick phang e. Tau minute tina the gan ma. Nge minute tu sa banu me. Good hang ni, good hang ni. Khangbon. Come on, do it. Khinsang ni de, number 23 kapan dana me. Kapan labo. Goal! Hawai de! Number 11. Khangbon 3, Mathenmei 4. Goal khatna de. Hen no mai tau. Number 11. Khwan nam me, referee bou khwan lou de nam me. Match hei luai ka the. Mathenmei ruina 4. Goal kahenna ngam ka the. Akhat number ti ding bam de gen gunu the, match luai the number 9. Nang sui de, ding sui de. Nang rui ding ngam lou tin de. Mathenmei team dai. Reymei khou, Chung in Chung, ISTV network ta peyna dain thungc ku e. Kanu asei opening match, 23rd mini soccer, Ragailong Museum ground khou asei galau nunc team kanei sna runa asei hei peyna nungai the. Thuimei ke nai khang the, sports sam da pumei ni nai khang the. Asei mini soccer sna howmei hei tarik 7 khou how puni, kumna tarik 13 bu April khou lo finals rou puni. Kumna asei meic gaymei na support sw chamna gang cham rou ta peyna dain thungc kumei daw e. Kumna asei hei tournament sna bam thu main swna galau nunc hei taw thu larik leisu cham bam the. Hei ta khang tei nunc ni club nunc ni ai club secretary the, club zam swna tournament pat kho twna asei mini soccer sw tuang e. Mini soccer hei chuki thum bu tang the, 1980s kahow tuang e mini soccer hei. Hei ganv de gap sak nai tana, kumna tingkum pum club phung thau rap khou sna bam tuang the. Kumna chung tini peyna dain thungc ku e, thungc ku the.